لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne avek nou leson de konesans ki nou profite avek Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nou dan sapit jihad. Enn premie explikasion konsernan jihad, se kisannla ki pran sarz de jihad, kisannla ki, se li ki konserne, se li ki responsab jihad dan sa ummat la. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "والجهاد لا يقوم به إلا ولاة الأمور." Jihad, personn pa pran sarz de sa, personn pa, pe dir, al de lavan avek sa, exsepte bann ki ena lotorite, exsepte bann ki ena lotorite. Alor, kouma nou ti explike semenn pase, jihad ek politik, se de kiksoz ki nou pa kapav separe. Jihad ek politik, se de kiksoz ki nou pa kapav separe. Kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li pa finn ena jihad, exsepte apre ki finn fini ena enn leta, enn leta islamik. Finn ena enn leta islamik. Alor, kan ena enn leta islamik, apartir sa ena jihad. Apartir sa, ena jihad. Pourtan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, seki li pe invit ver sa dan Madina, se ver sa mem li ti pe invite dan Makka. Me selman, kan bannla, zot pe persekit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot pe bate, zot pe touye dan Makka, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn replike. Pa'nn replike. Kifer? Parski sazes deryer sa, si pou replike, se pou ena pli boukou ditor. Pou ena pli boukou ditor. Alor, Lislam, se enn din ki ansegn nou, enn dimoun, li servi so lintelizans. Par exanp, si nou poz kestion, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pourtan Leprofet d'Allah, li pe kit Makka, li pe fer hijra, li pe vinn Madina, li'nn pran avek li kom so gid, kisannla? Hein? Enn kafir. Li'nn pran kom so gid enn kafir. Nou kapav poz kestion, be, ki pa kapav fer, Leprofet pa kapav, si nou, kouma dir, si Leprofet ti sa bann inbesil kouma ete azordi zour la, alor, be, nou dan semin la, la pou ed nou, nou ale. Leprofet pa'nn fer sa, li. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, pa'nn fer sa. E kan li pa'nn fer sa, ena enn leson ladan. Ena enn leson pou so umma ki, kan enn dimoun, vedir, Leprofet pa so domenn sa, vedir, kan pe sove, pou konn bann sime, alor, li pran enn gid, li pran enn gid, mem ki sa gid la se enn kafir, mem ki sa gid la, li enn kafir. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, koumsa mem, so lansegnman, pourtan so bann disip pe persekite dan Makka. Anverite, enn dimoun, enn kiksoz nou bizin konpran. Enn dimoun, seki mo'nn aprann. Li ti enn sofer, Moris, kiksoz ki'nn arive. Li, li ti enn sofer, li'nn al sers fami mem, li'nn al sers bann fami airport, enn zafer koumsa. Kan li pe vini, li tap aksidan. Tou bann dimoun inn mor, li tousel inn sape. Li sofer. Apartir sa, sa dimoun la, kouma dir, li derezone. Li perdi rezonnman. Li paret enn kes genuine oubien? Wi, kifer? Kouma dir, li al santi, akoz mwa, sa bann dimoun la perdi lavi. Enn kiksoz ki arive. Alor, koumsa, kan nou gete Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski li enn kiksoz leze sa? Enn dimoun finn amenn iman dan li, akoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa dimoun la, zordi pe pas mizer dan Makka, bannla pe bat li, pe tortir li, ena mem finn mor. Eski li pez, kouma dir, li leze lor Leprofet sa, oubien li pez lour lor Leprofet sa? Li pez lour lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma dir, get sa bann la, bann feb, Bilal, Khabbab ibn al-Arat, Soumayya, Yasir, se bann feb dan, bann dimoun pena defans. Abu Jahl, lot, lot, pe persekit zot, ena mem finn touy zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski dan sa moman la, li pe santi, sa pa konsern mwa, pa konsern mwa sa? Oubien Leprofet dan sa moman la, li pe resanti, on va dir, sa se mo bann dimoun, sa se bann dimoun ki reponn a mo lapel, sa se bann dimoun ki, on va dir, mwa mo lepremie ki ti bizin pe defann zot. Me sitiasion li pa koumsa. Sitiasion li pa koumsa. Alor, sa se bann realite ki nou bizin aksepte. Sa se bann realite ki nou bizin aksepte. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer jihad dan Makka. Pa'nn fer jihad dan Makka. Pourtan, bann la pe touye, pe bate, wi oubien non? Wi, pe touye, pe bate. Leprofet pa'nn fer. Me si nou ka, sa ki bann oulama dir, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, e li vini apre. Ibn Taymiyyah, Sheikh Albani, Sheikh Bin Baz, zot tou dir mem zafer. Si ou ka li kouma lepok Makka, ki ou bizin fer? Pena jihad, pena jihad. Si sa lepok, kouma dir, ou ka la, Leprofet so period Makka inn dire 13 an. Nou, enn fason parey, nou period Makka pe dire 100 an. Ki nou fer? Ki nou fer? Bizin pran pasians. Si li vinn dir ankor 100 an, ki nou fer? Pran pasians. Nou ka li period Makka. Alor, sa se, on va dir, rezonnman ki enn mizilman li bizin ena dan li. Alor, kan nou reflesi mem, Al-Quran konsernan jihad pa'nn desann exsepte kan? Kan Leprofet finn fini rant dan Madina, finn fini ena, kwa, etablisman dan leta, finn fini ena, kouma dir, bann sahaba ki pare kom bann, kwa, enn larme. Lerla ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn desann ayat, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Allah pe permet bann ki koufar pe konbat zot, sa bann mizilman la, zot pe sibir linzistis, alor Allah Rabbul Alamin pe permet zot pou, on va dir, repous sa linzistis la. Alor kan nou konpran, nou esey nou retourne, ok, ena jihad dan Lislam, wi, ena jihad. Me kan Leprofet inn fer jihad, kan Leprofet inn fer jihad, kan finn ena enn leta, kan finn ena enn leta. Alor, eski nou dan Moris, nou ena enn leta islamik la, nou? Eski nou ena jihad dan Moris? Pena. Sa dimoun dir, nou dibout nou al fer jihad dan Moris. Ki nou dir? Enn pagla. Pa zis pagla, li enn danze pou lakominote, li enn danze pou sa pei la. Ninport kisannla ki dibout dir, nou bizin, li ler pou fer jihad aster. Ki nou pou dir? Se enn dimoun ki reprezant enn danze pou sa pei la. Kifer? Parski atraver li, se bann, zot okazionn bann kafir pou masakre bann mizilman. E se sa ki finn arive antie lemond, me sa bann dimoun la, zot pa tir leson. Sa bann dimoun la, zot napa tir leson. Seki finn arive dan Irak, seki finn arive dan Afganistan, seki finn arive dan Mali, partou mem zafer. Bann la, on va dir, zot met swadizan Leta Islamik, e enn ti mama kafir vini kraz tou avek enn plezir, san ki bann la kapav fer kiksoz. Answit, ki ete, se mizilman ki tom dan enn imiliasion. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, kouma sertin, li dir mwa, e bann alim Larabi pa pran zot koze kont. Sa se bann alim Leta. Sa se bann alim, kouma dir, e lerwa pe fini ferm zot labous. Lerwa pe fini ferm zot labous. Ok, fer kouma dir, vremem, tou alim Larabi, non, ena pa. Selman, si nou pou demann li, eski sa bann la ena konesans oubien non? Li pa pou kapav dir non. Eski Sheikh Bin Baz ena konesans oubien non? Eski Sheikh Uthaymin ena konesans oubien non? Me si sa pa alim, kisannla alim alor? Vedir koni, dan ninport ki sapit to vinn poz kestion, Sheikh Albani, Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, li pou reponn twa, se enn alim. Me selman pa vre alim parski zot pou lerwa. Bon, dizon nou aksepte, se bann ki krwar lerwa inn aste zot, inn aste zot lalang, si nou pou aplik sa lor Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Albani, ki ou pou dir? Eski ti enn Saoudien li? Mokbil, ki ou pou dir? Eski ti enn Saoudien li? Non. E dayer mem Sheikh Hammad Al-Ansari, pa bann Saoudien sa. E bann Afrikin, Sheikh Mohammad Aman Al-Jami, se bann Afrikin. Alor, kouma sa bann la, zot finn koz bon pou Larabi, pa zis bon, zot finn obliz sak mizilman, li bizin dan kote Larabi, parski se sel pei ki, kouma dir, pe debout avek tawhid. Se sel pei ki pe debout avek tawhid, pe propaz Nou pas tawhid. Alor, si, vedir, bann oulama Larabi, zot dir, vreman zot dir, jihad pa pran enn group dimoun vinn desid pou al fer jihad. Sa pa apel sa jihad. Sa apel sa ditour, dezord. Enn group dimoun dir, nou pe fer jihad, sa se dezord. Jihad, se fode Leta. Fodre lotorite. E kan nou get li la, vreman se sa jihad. Ki apel jihad, vedir enn kiksoz ki ofisiel. Vedir enn pei pe kone enn lot pei pe vinn pou lager kont li. Sa apel sa jihad. Sa apel sa jihad. Vedir, e sa osi ena so bann prosedir. E avan nou pe vinn fer jihad, ena bann propozision, nimero 1, nimero 2, nimero 3. Alor, kan bann la pa pe dakor, lerla nou pe vinn lor jihad. Eski sa, se koumsa ki li zoli la, vedir enn Leta ofisielman pe vinn pou enn propozision, deziem propozision, pa pe aksepte, lor trwaziem, ok, nou pou vinn lager, prepar twa ofisielman, sa ki jihad, oubien li pa pe konn nanye, enn bom inn eklat dan so trin, sa jihad? Sa apel sa jihad? Non. Sa la ki zoli la. E ladan pa pou kapav dir, kouma dir, finn ena, kouma dir, trisri oubien bann, pa finn respekte bann langazman, pa finn respekte bann langazman. Alor, jihad, nou pa pou kapav separ li avek politik. E kan nou pa kapav separ li avek politik, vedir, se enn kiksoz ki konsern lotorite. Eski mwa, mo konserne avek, kouma dir, politik enn pei la, mwa? Mwa enn sitwayin, mwa enn, kouma apele, enn manm de la kominote, wi, seki nou kapav fer, nou konsey bann lotorite. Me desizion dan nou lame? Desizion pa dan nou lame. Ki li dan sa pei la, oubien ninport ki pei. E enn pli zoli lexanp pou konpran, enn dimoun ava dir, non, be si koumsa, sa bann jahil la pou dir, zot pou dir, si koumsa, pou res atann mem alor. Pa pou ena jihad zame. Si koumsa, pou res atann mem alor. Pa pou ena jihad zame, parski lerwa la zame pou fer jihad. Parski lerwa zame pou fer jihad. Korek? Eski sa li vinn enn rezon pou twa pa fer jihad? Pa pou enn rezon, li. Alor, nou get enn lot lexanp pou nou kapav konpran. Fer kouma dir, dan nou pei, fer kouma nou pei enn pei mizilman, nou ena enn lerwa. Korek? Dan nou Lislam ki'nn dir, selwi ki'nn fer zina, enn zom marye, ki bizin fer? Lapid li. Lerwa pa pe aplik sa. Lerwa, pou enn rezon ou lot, li dir, mo aksepte, la, li dan Lislam. Ou pa pou kapav aplik sa. Kouma dir, mondialman, bann la pou diaboliz nou pei, bann la pou, kouma dir, mo trouv mo pa pou kapav fer sa. Li ena rezon la, li. Li ena rezon. Li pena rezon, li. Me selman, eski li posib enn febles sa? Enn febles. Enn febles, ok. Lerwa dir, selwi ki lapid, inn fer zina, enn zom marye, nou met li dan prizon. Nou pa pou les li ale, nou met li dan prizon. Sa bann lapide la. Eski zot pou kapav aplik sa? Eski li form parti de to Koran, o lerwa? Wi. Eski ou profet inn aplik sa? Wi. Eski bizin aplike? Wi. Me ki pou aplike? Eski zot pou kapav? Eski enn mizilman, enn finn vinn kafir la, lerwa? Mizilman. Enn mizilman, li pa enn kafir, li pe aksepte li. Li pe aksepte, me, kouma dir, li pa pou kapav, li pe trouv li pa pou kapav fer fas sertenn kiksoz. Kondane, li pa kondane. Li antor, li pa antor. Li antor, li. Selman enn febles. Ok, li pa pe aplike. Enn dimoun inn fer zina, ki nou trap li, nou lapid li, nou? Non, kifer lalwa lapidasion, kisannla ki, kouma dir, pe adrese pou aplik sa lalwa la? Mwa, ou, enn ti group, oubien se lotorite? Lotorite pa pe aplik li, ki arive? Li vinn lor nou? Li pa vinn lor nou. Li pa vinn lor nou. Alor, jihad, mwa, ou, enn ti group ki pou fer jihad? Non, lotorite. Lotorite, se li ki pe adrese. Kan Allah pe dir, "والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما." Ayat Koran koumsa la li. Voler, volez, koup zot lame. Mo trouv enn voler, ki mo fer? Koupe? Pa gagn drwa. Kifer? Sa ayat la pa pe adres mwa, pa mwa ki pe adrese dan sa ayat la. Kisannla ki pe adrese par sa ayat la? Lotorite. O bann ki amenn iman, fer jihad. Kisannla ki pe adrese? Kisannla? Lotorite. Lotorite ki pe adrese. Li pa posib, be korek, nou ena iman, be nou al fer jihad. Non, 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 li pa koumsa. Li pa koumsa. Parski jihad, li bizin enn kiksoz ofisiel. Ki jihad, li, kouma dir, li pa kapav separ li avek, kouma dir, politik. Li bizin, kouma dir, enn zafer ki gouverner, lotorite, zot ki pe fer sa. Ok, lotorite, pou so febles, li kapon. Wi, li kapon, li pa oule, li pe per. Eski, o lerwa, jihad pou pa, ena dan Koran, pena, ki dir? Ena. Leprofet inn fer jihad? Wi. Eski ena loner ummat dan jihad? Ki li pou dir? Wi. Me kifer ou pa fer jihad? Ou pa pe kafir, sa. Eski enn mizilman vinn kafir? Touzour enn mizilman. Ok, li pa pe fer, ki nou al fer jihad nou? Non, nou pa pou kapav fer sa. Nou pa pou kapav fer sa. Touzour, kwa nou pe dir, nou kapav defann sa, enn lot etap, enn lot kestion, fer kouma dir, bann kafir pe rant dan enn pei, li pe touye, alor bann abitan dan sa bann pei la, pe dir, si zot pe kapav kontakte zot amir, zot kontakte, si pa pe gagn letan, alor zot bizin defann, zot bizin defann, sa enn lot kestion. Me la nou pe koz, kouma dir, debout avek sa, debout avek jihad, al fer jihad. Nou gouverner pa per debout, li an tor, li pa an tor. Li posib an tor, li kapav pa posib an tor, parski si dapre so, ale, konbien dimoun pou zize la ki nou leta se leta Makka? Nou leta se leta Makka. Konbien dimoun pou zize? Tou Morisien oubien gouverner dan nou pei? Gouverner. Li, li ena so dimoun. Li'nn zize, li'nn bien zize, li'nn mal zize. Oubien li pa'nn gagn dimoun mem zize li, li'nn per li. Sa so zafer. Eski mwa ki pou al ziz sa la, mwa ki bizin ale? Non, be la kot mo pe trouve la, mwa, nou dan Moris, nou nepli dan lepok Makka, nou dan lepok Madina. Mwa sa? Non. Kisannla ki konserne? Lotorite. Parski li ase lozik. Me si sakenn dimoun pou dir, ah, nou napa dan lepok Makka, nou dan lepok Madina, nou pa dan lepok Madina, nou dan lepok Makka. Me sa pou ena dezord dan lemond. Non, se lotorite ki konserne. Li, li ena so dimoun, li ena so alim. Si so alim vander, se enn defayans lot kote. Me se pa akoz sa, kouma dir, nou, aster nou ki pou al port sa zizman la. Se nou ki, kouma dir, pou al fer sa. Alor sa, li kiksoz ki bien inportan pou konpran. Samem ki bann Khawarij pa kapav aksepte pou zot, me finalman pa pou ena jihad, alor si pou atann lerwa la, me zame pou ena. Si pou atann lerwa la, zame pou ena. Me dir, ah, enn mankman, enn mankman. Me tan pa ena, me dir, pa akoz li pa pe fer, li vinn lor nou. Pa akoz li pa pe fer, li vinn lor nou. E deziem, posib ki lerwa oubien enn gouverner, le sef dan Leta Islamik, dapre so zizman, dapre so kalkil, dapre kalkil so, kouma dir, so shura, li pe trouv ki pa pou kapav al delavan. Eski li blame? Pa pou kapav. Eski se so shura ki bizin fer sa zizman la, oubien se dimoun lor lari ki bizin fer sa zizman la? Kisannla ki bizin get sa bout la? Kisannla ki bizin donn enn zizman? La nou dan lepok Makka, nou pa dan lepok Madina. Kisannla ki bizin donn sa? So shura. Pa nou sa, pa dimoun lor lari. Me apre tou dimoun lor lari pe dir, non, nou dan lepok, fini sa lepok Madina, nou dan Makka, nou dan lepok Madina la. Eski sa ena ki krwar? Non, pa koumsa. Se enn shura. Aster se shura la, li, e dir tou vander ladan. Pou bann Khawarij, tou vander, pena alim ki bon. Tou vander, tou vander, pena okenn alim ki bon. E pa ve dir, li sot lor shura, li vinn lor lari aster. Li pa posib pou mwa. Enn defayans, alor nou pe bizin aksepte viv dan sa, dan sa fason la, pa akoz sa, kouma sa sistem ki Lislam finn mete lor jihad, li bizin enn gouverner, li bizin ofisiel, li bizin deklanse, kouma dir, apre bann propozision, li bizin, kouma dir, pe invit ver le champ de bataille. Nou pa kouma la, ale, nou al eklat lakaz, nou al eklat tren, nou al eklat restoran, kouma enn dimoun, li dir konsernan selwi ki, li dir, al met bonm dan restoran amerikin, li dir, brave man. Kouma dir, enn dimoun bien brav, selwi ki pe invit pou dir, pe insit pou dir, al met bonm dan bann restoran amerikin. Eski Lislam finn ansegn sa? Non, Lislam pa'nn ansegn sa. Lislam pa'nn ansegn sa. Lislam dir jihad lor champ de bataille. Jihad, se lor champ de bataille. Kan? Kan inn fini fer kone, setadir pei la kone ofisielman, apre bann propozision, e sa bann propozision la, se dan zot lavantaz. Normalman, sa bann propozision la, kan bann la pou get sa, zot pou trouv li dan zot lavantaz. Boukou, be, ok, nou pa pou al fer jihad. Nou pa pou al fer jihad, nou pou aksepte zot propozision. Nou pou aksepte zot propozision, e bann ki fer latet dir, alor, se zot ki, kouma dir, pe azir kom enn obstak dan trankilite. Anou poz enn sel kestion, enn sel kestion, nou dir, eski dan lemond ena lape? Eski dan lemond ena lape? Non. Eski sa li pa sifi pou dir, o zot ki pe roul lemond, zot fini fer li? Eski li pa sifi? Par exanp, dir l'ONU. Kifer inn mont l'ONU? Akoz sa, hein? Akoz pou ena lape. Me depi kan finn ena lape dan lemond? Dir mwa enn kou. Ki sa lane inn traverse dan lemond? Inn monte, mo bliye, mo fer listwar, mwa, se pa koumsa. History. Mo finn bliye. Kan l'ONU inn fonde, sepa ki ete avan ti ena l'ONU, ti ena enn lot group ki ti ena, ki bann ki inn fonde lor bato, tousala. E mo ti dir zot sa, lepok ki mo pe aprann form 4, l'ONU, mo dir nesans l'ONU, mo dir, mo emerveye, bann dimoun serye, kouma dir, pe milite pou lape dan lemond, lape dan lemond. Bann jahil, depi ti mo pa al krwar sa. Alor dir, ok, depi ki l'ONU finn pran nesans ziska zordi, mo pa pe rapel konbien bann ane, nou dir 50 bann ane. Eski dan sa 50 bann ane la, finn ena enn lane ki pa finn ena lager dan sa lemond la? Mo preske sir non. Ti mama li dan Lafrik, oubien li dan Bosni, oubien li dan Lirak, oubien li dan Lasiri, oubien li dan antie lemond finn res ena lager. Eski sa se pa enn prev pou dir ki zot fini fayir? Eski sa se pa enn prev pou dir ki zot fini fayir? Vedir se pa zot sistem ki pou amenn lape dan lemond. E ki sa sistem la sa? Se sa sistem ki zot pe konbat la, se Lislam. Se zis Lislam ki pou amenn lape dan lemond. Se zis Lislam ki pou amenn lape dan lemond. E le prev se sa, kan zot pe konbat Lislam, vwala zot prezans, kouma pe amenn? Pe amenn zis dezord dan sa lemond la, pe amenn zis linstabilite dan sa lemond la. Tandis ki Lislam, nou retourn dan listwar, nou retourn dan listwar. Dan lepok de Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, e mem bann Umayya, Abbasi, enn lanpir mizilman ki finn exist apre, finn ena jihad, finn ena, vedir, lagrandisman de Leta Islamik, finn ale mem, finn ena lape, pa finn ena lape? Finn ena lape. E mo ena enn lartik, okontrer, mo pa pe rapel exakteman. E dir, enn parmi bann lartik ki finn ekrir lor jihad, konsernan jihad de bann mizilman e lezot. Vedir, par exanp, vedir, apre jihad, pa finn ena, kouma dir, pena dan listwar, inn rantre, inn kraz, kan inn vini konkerir enn pei, bann kretien, inn rantre, inn kraz tou legliz, inn fors tou dimoun pou vinn mizilman. Pa exist sa dan listwar. Pa exist sa dan listwar. Lekontrer exist. Lekontrer exist. Kan zot rant dan pei mizilman, par exanp, dan Larisi, oubien dan bann lezot pei, mem dan Lespagn, kan bann la rantre, zot kraz tou, kan zot mizilman, pena mizilman zordi. Ki'nn arive? Kote? Kifer Li dir avek lafors, avek lafors. Me eski nou, mizilman, nou sipoze gagn onte? Sa, kan mo pe dir ou lartik, pa mizilman, bann kafir, bann non-mizilman finn ekrir bann lartik dan sa fason la, pou dir, mo ena li kot mwa, dan sa fason la pou dir ki, kan finn ena konket de bann pei par bann mizilman, bann non-mizilman finn touzour proteze, pa'nn ni kraz zot, kouma dir, lie de kilt, pa'nn kraz zot mandir oubien lot lot, e pa'nn fors zot pou aksepte Lislam. Kontrerman a bann lezot, kan zot, zot finn konkerir a bann pei mizilman, zot kraz tou, zot touy dimoun, zot fors dimoun pou vinn, pou kit Lislam. Sa, se enn kiksoz ki prouve dan listwar, enn kiksoz ki prouve dan listwar. Alor, li ase kler pou dir ki seki apel jihad, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, kan ena lalwa Allah, ena bienet dimoun ladan. Ena bienet dimoun ladan, me definitivman, ena so bann prinsip. Parmi so bann prinsip prinsipal, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, pa lerwa so alim, non. Kouma enn la dir, we, zot dir Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, zot ti kone li'nn fer prizon? Zot kone li'nn mor dan prizon? Nou konn tre bien. Alhamdulillah, nou finn fer so, kouma apele, so biografi, nou donn zot li kado, zot kapav al refer a sa. Nou konn tre bien. Me sa enn ki mo pe dir twa, inbesil. Enn dimoun ki lotorite inn anprizonn li. Enn dimoun ki mor dan prizon. Me selman toultan li akote gete sa lotorite la. Toultan li akote sa lotorite la. De fason pa li, si ti ena pou lev kont lotorite. Me Ibn Taymiyyah, le premie ki ti bizin lev kont lotorite. Parski bann la inn anprizonn li, bann la finn met li dan, ziska ki li mor dan prizon. Eski so bann zelev apre li, Ibn Qayyim, Al-Dhahabi, oubien Ibn Kathir, dir, wi, nou sheikh inn mor dan prizon, nou bizin revolte, bizin fer manifestasion, finn ena sa? Non, pa finn ena. Alor, sa inbesil ki dir, wi, zot pe pran parol Ibn Taymiyyah, zot kone Ibn Taymiyyah inn mor dan prizon, me sa ki pe dir twa la, nou pe pran parol de selwi ki mor dan prizon. Nou pe pran parol de selwi ki lotorite finn anprizonn li. Sa dimoun la, li pe dir twa, jihad, se lotorite ki fer, pa twa. Jihad, se bann gouverner ki debout avek sa, pa twa, ti group, non, dezord, pou ena dezord dan sa ummat la. Manti sa, oubien sa inn arive? Sa inn arive. Sa nou la, to pe koz, to pe akoz enn trale nonsense to pe al. Ok, nou get enn tipe. Nou retourn enn tipe, pe 30 an de sela, depi kan Al-Qaeda inn pran nesans, lot pe vini mem. Montre mwa ki sa bann lager ki finn ena, kouma dir, fruitful. Kote, ena? Ena. Zis, kouma dir, mizilman gagn kraze, mizilman gagn kraze, mizilman gagn kraze. Sa, e bann ti lespri ki, kouma dir, zot rezonn dan sa fason la, ki Allah Taala li protez nou. Donk, sa se pa parol Bin Baz. Pou nou, Bin Baz ek Ibn Taymiyyah pena diferans. Toulede se de alim lor haq. Toulede se de alim ki, kouma dir, nou gard lespwar lor Allah, se bann dimoun ki sarye Lislam otantik. Bin Baz pa lerwa ki pou dikte li, Bin Baz, kouma dir, pa lerwa ki pou vinn dir li. Fason pa, Bin Baz, li ki dir lerwa, si ena pou dir lerwa, li ki pou dir lerwa ki pou fer, ki pa pou fer. Me definitivman, Bin Baz pa pou dir lerwa, to kone, to bizin pa amenn rol lerwa, mwa ki pou amenn rol lerwa la. Pa pou dir li sa. Li pou konsey li, li pou konsey li. Okontrer, avan Sheikh Bin Baz, e sa, mo verre, mem dan klip ena, avan li Sheikh Mohammad Ibrahim, setadir le mufti, dan majlis, li deza pe lev avek lerwa. Setadir, avek enn ton, parski, kouma dir, li mufti de sa pei la, li pa, kouma dir, pa la pou dir, korek, al manifestasion, non, kouma dir, dan majlis, avek enn sertenn ton, non, me nou bizin koumsa. Alor, kouma dir, li pa kouma sertenn prezante, kouma sertenn inbesil, inn met, kouma dir, enn soulie, e answit enn long lalang pe sous sa soulie la par anba, e dir bann alim. Bann alim. Alim, samem ki, kouma dir, nou Lislam, dan tou domenn, ena alim, e dan sak domenn, alim et respekte. Li dan sians, li dan komers, dan ninport ki ete, alim et respekte. Enn pli gran siantis ki nou fer, bann siantis pou respekte li. Enn dimoun ki so lespri pli for dan economics, pa komers, pa kone mwa. Selman dan Lislam, bann pli gran alim ki ete, bann souser soulie. Sa se bann ki, kouma dir, bann Khawarij. Bann Khawarij, kouma zot prezant alim. Kiksoz la ena li, kiksoz la ena li, foto la ena li, long lalang koumsa pe pas anba soulie, swadizan bann alim sa. Swadizan bann alim sa. Alor, Bin Baz, li pa enn alim, kouma dir, so lalang pe pas anba soulie lerwa, li enn alim. Sheikh Uthaymin, Sheikh Albani, Ibn Taymiyyah, nou pa fer diferans. Si twa to dir, ok, nou pa pou pran parol sa bann la, Bin Baz, Uthaymin, sa bann zom lerwa, ok, nou rezet li pou enn serten moman. Me ki to pou dir lor Ibn Taymiyyah? Tomem to dir li mor dan prizon, tomem to dir lotorite ti anprizonn li, me li mem, mo pe dir twa la. Li mem li pe dir jihad, non, se pou ena lotorite. Donk, dan Moris, ena jihad, se nou pe per lapolis ki nou pe dir sa la, pena jihad. Non. Kifer, kifer? Pe dir nou Lislam inn ansegn nou sa. Dan Moris, pena jihad. Kifer pena jihad? Parski pou ena jihad, bizin ena kiete? Enn lotorite. Kot nou lotorite? Ena lotorite nou. Nou sou enn gouvernman. Nou pe viv sou enn lotorite. Alor, vedir nou, fason ki nou pe bizin evolie, li diferan dan fason ki nou mem nou ti pou evolie dan leta islamik. Li diferan. Si enn dimoun pe dir, non, Moris, Makka, Madina, lepok leprofet, nou lepok, enn sel sa, jihad, bizin fer jihad. Enn pa fer. Enn dimoun ki li pa pe rezone. Parey, kouma nou dir, enn dimoun li al trap, selwi ki fer zina, li al lapide, oubien selwi ki kokin, li al koup lame. Pou ena dezord, pa pou ena dezord? Pou ena dezord dan pei. Pou ena dezord, mem dan pei mizilman, si kouma dir, lotorite pa pe aplik sa. Mo pa pe dir dan Moris la. Dan pei mizilman, si gouverner pa pe koup lame, ou al koup lame, li pou terminn koumsa mem sa, ou ena pou li pou pli grav. Li pou, petet kiksoz la pou anpire. Mo pa pou dakor to koup lame. Posib, kouma dir, ou enn mizilman dir, ok, mo aksepte dan Koran, ena sa, mo pe aksepte. Me an zeneral, mo aksepte. Se pa pou aksepte. Alor, sa mem kiksoz la, kan enn lotorite fer, sa mem kiksoz la kan ou fer, diferan, pa diferan? Diferan. Alor, koumsa mem jihad, se pa nou konpran bien. Ou pa finn et adrese mem par sa ayat la. Fer jihad la, se pa ou sa. Wi, ou sa, kan, kouma dir, li finn fini et deklanse par lotorite. Alor, bann ki ena iman, fer jihad. Vedir, reponn lapel lotorite. Reponn lapel de gouverner kan li pe deklans jihad, wi, dan sa fason. Me li pa, kouma dir, sa enn dimoun, de dimoun, pe nou fer jihad, dan Koran, li fer jihad, nou fer jihad. Koumsa sa? Non. Oubien ti group dimoun, nou fer jihad. Non. E pli gran prev, seki pe traverse dan Lasiri, se kan bann la dir, be ok, nou fer, wi, me sa nou kapav aranz ar Bashar al-Assad la. Ok? Zis ar Bashar al-Assad, me finalman ena Lasiri. Lasiri. E kan zot trouv zot anfin, Larisi, Larisi. Tro tar. Tro tar. Alor, be, samem ki dir bann oulama, ekout bann oulama, ekout bann oulama. Eski bann oulama ti dir leve? Eski bann oulama ti dir ale kont Bashar al-Assad? Non, pa fer sa. Zot dir pa fer sa. Pa fer sa erer la. E seki pe traverse, se prev, se prev, kan kouma dir, ou pa kapav al fer jihad, e kouma dir, pena enn amir, lerla ena, gagn 10 amir, kan finn ena 10 amir, e ki pou arive la, 10 amir la, sakenn pou koumans lager ant zot, seki traverse dan Lasiri. Seki traverse dan Lasiri. Pa finn ena enn amir, finn ena de trwa amir ant zot, ena enn merge, ok, ena finn merge, zot vinn enn de, me ena zot lager ant zot mem. Finalman, zot touy zot mem. E kan zot krwar zot gagn plezir touy zot mem, aster Bashar al-Assad ek so Larisi rantre, kouma ek enn fasilite pe fini bann mizilman. Alor, Allah Taala, li protez nou kont bann ti lespri. Allah Subhanahu wa Taala, li protez, li donn nou lakonpreansion de Lislam, li donn nou lakonpreansion de Lislam, sa kiksoz la, li inportan, selwi ki pa konpran Lislam, li fer dezord. Li pou salir limaz de Lislam, selwi ki konpran Lislam, li pou fer dimoun apresie Lislam, li pou fer dimoun apresie Lislam. Alor nou bizin vinn sa dimoun ki nou konpran Lislam, e nou vinn enn mwayin pou fer dimoun apresie Lislam, Nou pa bann dimoun ki nou, mem nou pa'nn konpran, kan nou pa'nn konpran, nou koz dan enn fason, nou azir dan enn fason, nou, vedir fer bann komanter ki fer dimoun, on va dir, pli degout Lislam, e zot, kwa, zot farouse depi Lislam. Alor, se sa, enn ti explikasion. Zordi, si nou pa deziem, se pli long. Semenn prosenn, nou kontigne, inshallah.